Aborok party ni sutru ya, jati ni sutru wngnai, desh ni sutru wngnai. Karon tini je Maharaja Pradyot Kishore hinjaboi Pradyot Kishore thwikha. Khulumbai kha jotono sarik kaham. To tini baidhyo wngkha chwng press meet khaikha ro. Chini Surma Bidhan Sabha tai Kamalpur Bidhan Sabha, duita Bidhan Sabha ni dui jon no president tongo, tai YTF ni president tongo, tai oro manjak kha TWF, joto tongo. Bisoi wngkha thangnai 19 tarigo chwng Tipra Motha wngwi sara Tripura block deputation rikha. Chini bubagra Tipra Mothani Supremo chini Maharaja saklaikha YouTube o. Kunu jaga gondogol ta khaidi, susto santo khlaino norok deputation ridi. O kokno chwng manikha, o kokni onusarano chwng deputation rikha. Jokhon Ompi o, jokhon BJP rok sub zonal office o deputation rikha, appeal phuru BJP ni gunda bahanai rok bai chini borok rok onek bukha, hospital o kwlaikha. Sudu obo ya, boni slogan o je Bharat borsho ba Tripura o obai slogan to tong. Chwng ba CPM hindi, Congress hindi, Tipra Motha hindi, chini slogan obai kebo de khna kha. Mukhyamantri thwikha, thwikha. Manik Saha thwikha, thwikha. Ba Manik Sarkar thwikha, thwikha. Hinwi age CPM amolo bo obai slogan khnaya, Congress amolo bo khnaya, BJP amolo bo khnaya, i amolo bo khnaya. Tabuk tamo wngkha, Ompi o je slogan rikha. Bubagra to hiya, Maharaja bo hiya, Pradyot Kishore thwikha, Pradyot Kishore thwikha hinwi slogan rikha. O slogan rinai ba oboni ukulogo kebo de tong? Na bini bektigoto de sa? Kono bektigoto sotru de tong chini bubagra bai? Bubagra to sudu Tiprasa rokni bagwi ya. Bubagra wngkha Tiprani protinidhi. Wansa, Tiprasa, Muslim, Hindustani, jotto Hindu, Christian, jottoni se Maharaja. Ek somoi bo to rajtontro, bini ha se bo. Aboni bagwi ang sana naio, sara Tripura chini takhuk bukhuk tongnai, joto jati, joto dhormo no. Rajani kaisa obidhan tongo, i ha o bini borok 184 raja oro raja chalangkha. Tei last raja wngkha chini bubagra. Tabuk rajtontro wngya, hai phano rajano, boto nini ani hai wngya. Aboni bagwi ang sana naio, je borok, je bekti je Pradyot Kishore thwikha, thwikha hinnai, ang dorkar nangkha japung rokno phano chini raji tongo. Sakha to sakhano, ditiyo bar jahate saya wngthung. Karon abo belaino chaya. Aborok party ni sutru ya, jati ni sutru wngnai, desh ni sutru wngnai. Karon tini je Maharaja Pradyot Kishore hinjaboi Pradyot Kishore thwikha. Tini chwng o jaga kaisa no samung, chwng o jaga press meet ma khlaina nangkha. Tamo hinkhe chwng o jaga tini achukjak 46 Surma Bidhan Sabha ni block committee ni president, tai o jaga achukjak ani yagra bwkhak chini somaj sebi Kumal Babu Halam, tai TWF ni district ni tai block ni o jaga manjakjak YTF ni president Jacob Halam, chwng abono kaisa press meet ni bagwi kaisa kha dungma ni bagwi chwng tini sakraimung nangkha. Tamo hinkhe chini Tiprasa dopharok chwng rajniti bad no rikha. Chini Tiprasa dopharok tabukbo chini bubagrano bubagra hinwi maniya. 19 tarikho kaisa Tipra Mothani block deputation kaisa tongmani bagwi Tipra Mothani uddoge je ponchayat nirbachon wngyani bagwi chwng protiti BDO no thani memorandum submit khlaikha. Sara Tripura bepi chwng o memorandum khlaimani bisingo chini nukjakha, chini dophanino kaisa bodol wngwi BJP, o je bubagra thwituk, bubagra thwikha, o hinmani no chwng belai hamya uansugo bini bagwi, bo ekjon Tiprasa dopha wngwi chini bubagrano je bini khuktwi je o kok phermani, ang aboni bagwino chwng tini o jaga press meet khaina nangkha. Tamo hinkhe bo ekjon BJP bana romwi o je bini uansukmani no bo bini khuk bai je sepremani, o abo belai chaya. Bo hoito bini party bai je dagijakha, na bini bektigoto bo uansukgo o thwikha thwikha hin samani abo belai chaya. O jaga o ang jotono no chini Tiprasa dophani, Tiprasa bosongni 19 jati je borok tongnai, ang borokno onurodh jahate agami dino je kuno chini 19 dopha bosong jahate bubagrani uporo akromon bektigoto je naisramung abo saya khe belai khe chanai. Aboni phiyangbo 19 tarigo chini Ompi, chini Tipra Mothani block deputation thangmani kiphil phuru BJP ni je bike bahini tei gunda bahini rok chini borokni uporo akromon khaimani, o aborokno ang belai selemjago. Proshasonno bo o kokno sana muchungo, dakti dakti je onnai.